kita bongkar di arah sheker sama arah mesinnya. Oke, kita mau lihat shekernya yang kena atau stangnya ya. Dari gejala suaranya tuh stang sama shekernya udah aus nih. Nanti kita coba lihat aja. Ini kita di arah sini mau bikin dudukan aki ya, sama filter udara, sama pemasangan radiator besoknya. Ini kondisinya udah seperti ini. Ini berikutnya kita mau bongkar area nih, mau di samping, bongkar semua. Ini kondisinya gini. Mau ganti sheker. Kita lihat businya yang tembang basah. Ini kita mau ganti shekernya, kita bongkar nantinya. Ini area sini ya. Ini pompa oli sampingnya, ini daerah sini punya Alfa Poswan, itu daerah sini ya. Ini kita lihat bau penyetelan di pompa oli samping motor Alfa atau Poswan. Ini lepas ya, ini ya. Ini berarti ini oli sampingnya terlalu poros nih, karena dia nih muter nih nggak ketahan nih ya. Nanti kita bongkar di area boring sunroofnya yang bunyi meratak. Jadi kita udah bongkar ya area koplingnya nih. Ini nanti kita lihat ini kalau koplingnya nggak bermasalah ini, paling nanti kita ganti ini lonceng satu set itu ya, udah dibeli sama orangnya. Kita ganti, kita bongkar di area sini dulu, area head sama shekernya nih yang kita lihat ya, yang bunyi. Ini stud koplingnya nih. Nah,
Kan ini karesannya udah kita bongkar ya. Ini di badannya seharnya udah kena nih. Nanti kita coba burinya lepas, kita masukkan ke area burinya ya. Coba kayak ini burinya juga ya, cahayaannya kurang ya. Tuh enggak. Ini berarti seher ada jarak ya, nih ya, tuh kelihatan. Ini yang punya resi ini berarti di bawahnya nih. Tuh nih, ini kena area buringnya nih, makanya olinya sedikit ya, nih ya, tuh ya kelihatan ya, paret-paretnya kelihatan banget.